Action. Kekurangan harta tiada mengapa, asal punya motor 5. Agak sia-sia namanya punya laki tukang bisnis. Apa bae di bisnis ini meledug. Hari ini hari dia dapat motor ini. Hati gue girang banget. Besok makanya dapat mobil dia. Bahasanya ini motor gue lapin kejak kinclong. Kalau udah kinclong jangan pula orang, laler juga nempel kepleset. Kalau gue udah tunggangin ini motor, ilah di jalanan orang pada sesiul bae sesiul ngeliat gua. Lagi ngapain, Pak? Berak. Ih, ngeri, bucet deh. Bodo amat. Heran gua mah ganggu kesenangan gua aja. Ampun gua mah. Ini si Ipe kemana lagi nih bocah ini? Disuruh beli ikan asin dari tadi kagak pulang-pulang. Ngerenon kemana tahu. Udah cakep nih motor. Gua mau tinggal ngarenin dulu. Mungkin dia mah geseng daron gua. Ji, apa si Ipe? Apa gua mesen nitipin ikan asin. Yo, ikan cupang gua taruh di mari ayah. Ye, atau cupang 5 juta itu. Ye, atau mendingan gua tukarin sama motor ayah. Nih. Ah, tukarin sama motor ayah, cupang gua. Ih, atuh ono yang di rumah ono ikan cupang. Ikan cupang mahal ono yang di rumah ono. Ye, harganya 5 juta harganya. Ye, itu kalau gua jual 15 juta, gua untung 10 juta. Ye, mana gua belum bayar, atau gua tukar sama motor gua aja lah. Lah si Ipe lama amat bocah beli ikan asinnya, nggak pulang-pulang. Lah, mau ikan asin ini rumahnya gimana ya? Lah, ikan asin ini. Tapi ikan asinnya nyampe, orangnya kagak nyampe. Ini ikan apaan ini, segala ikan hidup dibeli-beli sama dia yang kagak-kagak aja. Ini ikan asin. Gua goreng lah sekalian. Wih, ini kayaknya kalau digoreng dicampurin. Pasti bener ini. Pada kemana lagi ya? Apa lagi datang-datang manyun begitu? Nampak tompel. Masuk gue lewat, gue disentak senger, gue nanya baik-baik. Semprong banget. Lah dia mah kan emang orang yang begitu. Ih, sombong banget. Apa namanya? OKBB apa tuh? Apa itu? Orang kaya baru bangkrut. Sian amat, orang kaya baru bangkrut. Lagi emang sombong sih ya. Lah iya emang dia begitu. Loncer banget mulutnya kayak koplakan. Udah beres nih goreng ikan asin. Tinggal nungguin aki-aki doang nih pulang. Aku belajar motor ah. Motor gua kemana itu? Baru banget gua cuci, gua lapin, udah sempet aja nggak ada. Lo kan dicolong orang. Ya ilah, ini mah gua kualat sama si Ucup. Biasanya gua yang ngomelin dia, ntar ini gua abis diomelin sama si dia, sama si Ucup. Tuh motor, aku segala hilang lagi. Tompel, ngapa nangis? Jangan nangis. Apa? Jelek. Gua bagel lu. Siapa bocahnya sih itu? Gua lagi nangis pakai diledekin. Motor. Motor gua kemana? Kemarin kata Cing RT ada perempuan sama laki lagi dorong-dorong motor, Bang, di kuburan. Di mana? Kuburan, emang ada yang kehilangan motor apa ya? Tompel kali itu mah. Tompel. Iya, yang kemarin dorong-dorong lewat sini. Oh iya ya, yang di sini ya. Iya. Kalau jajan dia kali itu yang minum teh kita ya. Lebih bisa jadi, tahu sendiri. Ah. Itu kenapa? Jangan tahu kok tompel kita. Lah kenapa domelin? Gara-gara kita katain nangis. Lu katain nangis? Iya. Lu katain apaan? Katain jelek. Nah. Lu kalau ngomong suka bener. Terus sekarang apa udah dia? Kesurupan kali. Kesurupan? Iya. Lah, Bang, kesurupan, Bang. Iya, Kita tolongin yuk. Ayo. Masuk ke tiduran lu. Tadi di sini nih motor gua nih, gua lagi lapin. Kagak boleh banget lihat orang senang. Baru buat punya motor udah kagak ada. Bu, ngapa, Pok? Motor gua hilang. Lu bagaimana sih lu jadi ponakannya RT lu? Bukannya adain ronda siang malam biar motor gua jangan sampai hilang. Jangan sumbangan aja yang lu pintain. Motor gua hilang. Lah, lah lagi. Jangan lu setongkol lu ya sama tuh maling. Lah emang ciri-cirinya gimana, Pok? Ini lagi, kalau gua tahu mah gua udah sendiri, pakai nanya gua lagi. Udah lu jangan diem aja di situ, lu bantuin cari soal motor gua. Aduh, ini kita nyari maling apa kemari-mari sih, Bang? Ngapa kayak si bolaang kita? Tahu kemana lagi nih gue nyarinya? Nyari maling apa nyari tekek? Ah, hilah. Pulang bae lu ah. Nonton dangdut yuk. Mau motornya kagak, kita nyasar. Mau nonton dangdut yuk. Kayaknya enak banget tuh suaranya tuh. Iya. Kita. Terus motor gimana? Oh, biarin amat dah. Nonton dangdut aja yuk. Gipel, atuh kenapa lu girang amat? Nangis Bang sama yang girang. Nangis? Bang, motor hilang Bang. Hilang? Iya. Nggak hilang? Nggak hilang. Ya, aja, atuh tenang aja lu mah. Terus motornya mana? Ya, tenang aja. Atuh cepetan gua makan. Makan. Iya. Jangan-jangan bisnis meleduk lagi ya? Ya udah tuh cepetan makan. Alhamdulillah. Iya dah. Neng sendokin dulu ya, nasinya ya. Aa tunggu di sini ya. Ye. Atuh air siapa ini? Ya tuh gua minum ah. Nih, A, nasinya sama ikan. Yo, Pel, atuh ikan aja enak apa ini? Iyalah. Bang si Ipe kemana sih, Bang? Ikan asin doang nyampe, orangnya kagak ada. Yo, tadi ngomong sama gua, aduh main. Main. Yo, Pel, atuh ini kan yang satu beda ini. Yo, atuh enak kali minumnya. Gurih ya? Gurih. Iya lo, orang ikan hidup gua goreng tadi. Yo, atuh yang di plastik, Pel? Iya, ini gantungan. Itu sehat, Pel. Itu kan cupang, mahal harganya. Lah mana gua tahu, orang lu kagak ngomong-ngomong ya, udah deketin sama ikan gesek ya gua goreng. Atuh itu harga motor kita satu. Berarti motor kita kemana? Ya atuh gua tukar sama ikan cupang. Tukar sama ikan cupang? Ya, lu mah jadi orang sih agak punya pikiran. Lu motor ditukar sama ikan cupang. Lah ikan cupang mah lu nyerok di comberan juga sengengkean. Jangan sepakai segala motor yang lu tukar-tukar. Lu mah jadi manusia. Ampun, gua mah kagak ada. Ah, hilang.